Tere! Podcast 442, endiselt see Eesti jalgpalli podcast, kus targem saatejuht alustab. Minu nimi on Ivan, minu kõrval Mario. No, mis toimub, Ivan? Ma ei tea, külm on, rõõdalt külm on reaalselt. Eile ma käisin Kalevi mängul. Minu kodust Kalevi mänguni on 15 minutit jala kõndimist ja ma olin väga õnnelik, kui ma lõpuks kohale jõud, sest no, rõõdalt külm oli. Ja tagasi tulles ka oli hea meil koju jõuda. Ma mõtlesin, mis Tallinna Kalevi Kadrioru mängu sa käisid, aga käisid Kalevi staadionil lähedal. Mis staadion? Spordi hoones käisin. Ei, mõtlesin Kalevi staadionil lähedal. Kalevi staadionil lähedal, jah. Okei, okay, ei, väga, väga tore, meelelukas koss oli isegi. Ma ütlen, ma olen selline kossu fan, kes käib meie versus nemad mänge vaatamas. Ma olen selline sisetarbija väga ei ole. No erinevalt jalgpallist on see, et kui lähed rahvusvahelisele mängule, siis on ootus ja lootus, et saad ka positiivse sportliku tulemuse osaks ja seda puhka korvpallurid näitsid, et saab mängida küll. Ma ükskord käisin Kalev CSKA mängu vaatamas, no seal läks ikka täitsa lappes see algust peale. No ilmselt CSKA kossus on umbes nagu Flora jalgas mängiks Barcelonaga või? No mina kunagi käisin Tondiraba avamängul ka CSKA Kalev Cramo, siis oli selline tunne nagu Olympia külas oleks, et kõik olid dressides ja läksid võõrkeelt. Okei, okay, aga tavai, jah, muide, tõesti külm on, kuidas sa siin nädalavahetusel vastu pead? Jalgpalliit tegi sulle ju ideaalse lahenduse, noh, mida ainult sulle või üldse jalgpalli sõpradele. 14.30 on laupäeval mäng Alekok Areenal, Flora vs Paide, ja 17.00 Sportland Areenal, Nõmmekalju Levadia, no idekas, noh. Jah, ja pärast on kindlasti mingit madalama liiga mängu võimalik ka Nike Areenal veel vaadata. Või paralleelselt. Ei, loomulikult selles mõttes, et jalgpallifännidele selles mõttes on ju ideaalne laupäeva võitmise võimalus on. Absoluutselt. No aga eks näis. Premier League'ni meil on plaan jõuda. Kas me jõuame, me ei tea, aga plaan on jõuda. Nii et ma tahaks alustada siis, kui sa juba lubad mul alustada seda episoodi, Rahva Liiga finaalist, mis nüüd toimub peaaegu, et vaata viimane mäng üldse, viimane jalgpalli kalendri mäng, välja arvatud meie fantastilise karikamängud on ju, mis toimub ikkagi Alekok Areenal. Oh jumal, mängivad FC... Eeldatavalt toimub Alekok Areenal. Eeldatavalt, jah. FC Kohvile versus... Või see on Jotka Kohvile? Pärnu Sadam. Ei, Pärnu Sadam jah, aga kas ta on Jotka või FC Kohvile? No mina fakte kunagi ei tea. Kohvile. Kohvile versus Pärnu Sadam mängivad finaalis. Ja äkki räägiks üldse lähedam, sest see on nagu minu mõelest... See skandaal, see miniskandaal, see probleem, mis välja tuli, see on nii mitmetahuline, et siin on, ma tahaks nagu kõik need tahud ikkagi ära rääkida. Kuidagi tahaks sind ka kaasata sellesse vestusse, see monoloog on liiga kaua kestnud. Kuidas, mis sa üldse sellest arvad? Mis sinu mõtted seoses selle olukorraga? No ma võib-olla alustan sellest, et mul on endale ka kunagi olnud au ju täitsa Rahvaliiga finaalis osaleda mängiva treenerina. Faktid on faktid. Kas see oli esimene Rahvaliiga turniir? Ei olnud. Ma kohe jõuangi sinna juba tollel aastal, see oli 2014, juba 10 aastat hakkab arsti saama sellest, kui me kinni panime selle austusväärse võistussarja. Enne seda oli ka paar korda toimunud ja siis oli kunagi juba olid, finaalid olid Alekok Areenal. Ma üritsin just, kui see skandaal nüüd esile kerkis, ma üritsin nagu meenutada, aga mul ei meenundki, et miks meie aastase finaal ei olnud Alekok Areenal, kedas meie finaal toimus Hiiu staadionil. No kodustaadion, see on veel parem. Ei, no see, me ise ilmselt surusime seda sinna, aga ma ei mäleta seda probleemi, ma ei mäleta, et meil oleks midagi õhkalt selle vastu olnud, et me Alekok Areenal ei saa mängida. No, pigem Martin Enos mängijad olid veel, vaata see tolle hetkel oli selline veel õige rahvaliiga vibe. Et meil enamus mängijad olid õnnelikud selle üle, et ei pidanud muru putsas osnu vaasa, et sai kunstmuru uskadega edasi panna, et sellised mälestused on mul nagu vahetud kogemused nagu endal. Aga mis mõtet ta tekitas ja selle uudise valguses, siis no ma arvan, esimene mõte tekitas minu jätkuvalt jalgpalliliidu asjade nagu planeerimine, et kuidas saab mingid asju lubada, mille täitmist ei ole võimalik garanteerida, oli ju, ma arvan, see minu põhisõnum, mis ma sellest asjast välja võitsin. Okei, okay, no ma mõtlesin, seal, nagu ma enne ütlesin, seal on väga palju tahke. Alustamist sellest tahust on ju. No ütleme nii, et jällegi, nagu ka nööpi kontsertiga, me suundume sinna, et nagu sa ütlesid, planeerimine, ürituste planeerimine üleüldse, et kuidas see võimalik üldse on, et
et okei, okay, nüüd võib öelda, et juhendis ei olnud kirjas, on ja, ja jälle me ei, kes teab, see teab, mis seal dialoog kohtumistel, mis iganes seal öeldud oli, aga eeldame, et see, mis on välja kommunikeeritud, et sel aastal lubati jälle Kokk Areenal, et see oli aus lubadus. No iga aasta on põhimõtteliselt lubatud, ja. Lihtsalt, aga no, mõni aasta on ära jäänud. No aga miks, nagu, kas see on uudis meie jaoks, et oktoobri lõpus võib rahvustaadion ju muru nagu suure koormuse all olla ja selle pärast kannatada. See nagu, jah, pigem nii jahe nagu praegu on ebataoline kõikegi, aga naljalt siin üle 8 kraadi ju ei ole on ju päeval. Et nagu mille alusel see üldse lubatakse, see seal on ju koondise mängud, mis on aastaeg ette teada. Täpselt. Ja seal on ju noh, premium liiga mängud, mis on aastaeg. Kahel klubil, mis on väga oluline muru koormusel jälle. Noh, karika mängud näiteks on ju. No ja mis on tegelikult veel, ma arvan, nagu kõige tähtsam küsimus, mis hetkel ei tõuse päevakorda, aga meil on ikkagi unistus ja ootus aasta algul, et mõni meie klubi mängiks ka ilis sügisel neid eurosarja mänge veel. Et sellises olukorras, noh ja nüüd kui me paneme nagu selle koondised ja premium liiga eeldatav eurosari, kui me paneme nagu see tähtsus järjekorda, siis loomulikult rahva liiga peab olema prioriteet viimane selles kategoorias Eesti jäppele sisukohalt. Ja kogus selles valguses on ju, et kuidas see üldse seal on, kuidas rahvaliiga finaalid, kui me räägime planeerimist, kuidas nad üldse seal oktoobri lõpus on, see on ka veel oma, et selle nime ka veel jõuame, aga okei okay, on ju, lubati ja siis jõuame järgmise asja, nii kommunikatsioon on ju. See, et see ei ole jalgpalliidu tugevam küll, ma ei tea, on nagu, vist on juba mõnitav seda korrata uuesti või ma ei tea, aga noh, See peab ikka kordama nagu täiesti alt minek jälle. Alt minek just tead, mis valguses või? Et see kuulutati välja, et jälle mingid osakonnad oma vahel ei suhelnud. Ja loodi event sotsiaalmeediasse, et Talle Kokk Areena finaal toimub. Ja siis järsku tuleb mingi pressi teada, kus on mõlema klubiga läbi räägitud, nagu ma aru saan, mis on vale informatsioon, mis on nagu valetamine. Et tegelikult ikka ei toimu. Kuidas need asjad veel oma vahel said kokku, võt sellest ma ei saa üldse aru. No minu jaoks oligi üllatav, et kui ma olen siin viimaste nädalate valguses aru saanud, et jalgpalliidu kõneisik on väga paljudes küsimustes ikkagi jalgpalliidu alaliidu juhta, enne, siis seal esiteks pressiteatest lugesin välja, et rahvajalgpalli osakonna juht Teet Alas oli siis seekord klubidega saanud natuke asjad paika. Noh, hiljem oli küll kuulda, et probleemi lahendi selle alaliidu president. Selle nimel ka juba. Et selles mõttes väga huvitava töökorraldus vaatas seal vastu tõepoolest. Aga oota, no ongi ja see on ju selles mõttes, ma ei ole fänn, et oktoobri lõpus rahvaliiga finaal toimub Vale Kokk Areena murul. Ma ei ole sellise korralduse fänn. Jaa, aga mina saan nagu väga hästi aru nendest rahvaliiga finalistidest, samamoodi ka väikse karika finalistidest. Kes tegelikult ju taheti ka seda Talle Kokk Areenalt ära saata. Aga kus olen ma sellega tegelikult ütlengi vahel, et mul oli iljuti oli üks kohtumine, üks inimene väga kriitiliselt kommenteeris. Kes on jälle, kes teab kohtumine? Ei, see oli ühe selle väikse karika finaalis osalenud isikuga, kes väga kriitiliselt andis märkuse, et me ei ole üldse sellest väikse karika finaalist rääkinud. Meil ilmselt oli siis... Äkki meil oli mingi ettesalvestus. Aga see oli ju koondiselt ajal, siis oli see, noh, ma ei tea, läks. Ühesõnaga peale rääkinud, siis ma lubasin, et ma ikkagi märgin ära selle, et see natuke seostub selle teemaga ka, kuna taheti nemad ka sealt ära peletada, siis väga äge asi oli just selle nurgalt, et mõlemad võistkonnad kaasasid väga palju inimesi. Ja mis oli üli mitte äge, oli jälle jalgpalliidu käitumine seal, kelle jaoks oli see täiesti šokeeriv, et nii palju inimesi tuli, milleks nad valmis ei olnud. Isiklikult tekiski seal turvameeskonnaga kerged probleeme, kus sektoris tohib istuda ja kus ei tohi. Sest et kui mäng hakkab pihta, siis on lahti mingi väga vähe sektorid, inimesed seisavad treppide üle püsti, mitte mingile turvanõuetele üritus ei vasta. Ja noh, siis tekib, ma olen ise käinud nüüd 3-4 väikse karika finaalil. Iga jumala kord sama probleem. Ja siis mul tekib nagu väga selge küsimus, et kas jalgpalliliidu ürituste korraldamise osakond saab üldse näiteks mingile jalgpalliklubile etteheiteid teha, kui nende enda ürituste korraldamine on no nii null. Ja mul on veel üks küsimus, kas Eesti jalgpalliliit saab aru, et nagu kelle jaoks jalgpall mängitakse, miks jalgpalli mängitakse, kus saab parimaid emotsioone. See on retooriline küsimus, sellele ei pea vastama. Et jah, olen nõus sinuga ja kus ma pole jäin. Et olgugi ma ei ole nagu selle fänn on ju, aga sa ei saa niimoodi
klubidelt 4 või 5 päeva enne või isegi 6 või isegi nädal, sa ei saa niimoodi ära võtta seda lihtsalt, sa lihtsalt ei saa. Jättes isegi kõrvale selle, et ma ei tea, kas valetsed või mitte, nagu ma aru saan, valetsed pressiteates, sa ei saa ära võtta selle, sest et klubid, isegi rahvaliiga klubid, nad kaasasid kogukonda, nad töötasid selle nimel, et sinna tuleksid inimesed, et seal oleks toetajaskond, et seal oleks üritus. Klubid panustasid sellesse, et seal oleks üritus ja sa lihtsalt, tead, mis sa teed või? Sa võtad neid niimoodi nagu pigistad kokku, vaata, nagu kõrdi mingit seda nutsakat niimoodi on ja ma ikka seda nutsakat praegu pigistamist, see on teemad ja ma unustan ära, nii. Aga pigistad kokku ja viskad, vaata, lihtsalt minema sinna kõrdi kuugi hallina. Nii ei tehta. See näitabki, kuidas sa suhtud sinna rohujuure tasandisse, enda fännidesse, nendesse, kes peaksid tegelikult sind austama. No ja enne olemata tõtsu ikka juhtub elus vaata, nii et tuleb võibolla kiirelt reageerida. Kuigi selles mõttes ma natuke sulle vaidiks nagu selles mõttes vastu, et ma küll ei taha otselt nende finalistide kohta midagi öelda, et need ei ole klubid, aga üldjuhul Rahvaliiga mass on võistkonnad. Need on tegelikult rahvaliigat tehakse peamiselt selle jaoks, et vaata, klubi on ikka organiseeritud tegevus, millel on nagu laiemad eesmärgid. Rahvaliigas ikkagi enamus on kokkuklopsitud võistkonnad, kes tahavad toredalt aega veeta, et ma arvan, siin on nagu selles mõttes on kerge eelmus. Aga sa saad aru, see on jälle see planeerimine, et, aga sa peadki nagu kursis hoidma ja nii, et kas või juba ma ei tea, edastad nagu selgeid sõnumeid enne tähtaega, et võt, selline on olukord selline, aga mitte nii, et klubid loevad pressiteatest, et meil ei toimugi Alakok Areenal. Jaa, ei loob seda loomulikult. Vabandust, võistkonnad. Ma ei tea, minu arust mõlemal olid isegi fännide jaoks bussid tellitud, alustame sellest on. See võib olla mõndade inimeste jaoks üllatav, aga inimesed näevad päriselt vaeva, et aegajalt jalgpallist oleks üritus, aegajalt tehakse seda ja mina näiteks hindan seda ja minu arust on nagu... Selles mõttes see ongi tegelikult varasemalt on ju ka, ütleme, sellest Rahvaliiga finaalist on ikkagi, räägin, olgu need tõesti klubid või võistkonnast, see tegelikult ei ole siin selles kontekstis isegi oluline, kui seal isegi mingid sõpruskonnad tulevad kaasa ja lähedased tahavad ka oma sõpru ja kaasas seal mängima seda, siis tegelikult ma arvan, et kui me vaatame nagu seda selle nurgalt, et mis on nagu Rahvaliigale tehtud, siis sellest nagu pahameelest ma saan, tõesti väga-väga saan aru, aga ma ei tea, mingis mõttes sa pead, ma tahaks nagu öelda ka, et ma ei saa sellest Rahvaliiga klubide pahameelest aru, et sa pead, ma saan nagu sellest pahameelest aru, see on, et on sitaks kommunikeeritud, aga ma ei saa sellest pahameelest aru, et me peame iga hinnast Alakok Areenal mängima, muidu selle Rahvaliiga finaali ei ole mingit väärtust ja muidu pole mõtet üldse mängidagi. Et ma sellest nagu ei saa väga hästi aru. See on järgmine tahk, aga enne kui me sinna jõuame, siis kui on kuskil lubatud, siis nagu peab. Nagu ma olen selline... Ja aga vaata, näiteks oletame, et ma ei tea, täitsa utoopiline näide, Alakok Areenal kuradi ma tribüüne on kogu kokku. Ei saa seal mängida, siis tulebki lihtsalt mingi muud seal teha. Siis küll jah, aga see on natuke teine asi. Okei, see selleks. Suures pannis on see, et seal ei saa mängida. Sa juba võtsid selle teema. Okei, ma nagu üritan viia siis sinna, aga see kolmas tahk on ju. Üldse, mis asi on Rahvaliiga on ju. Ka meil episoodis me oleme seda mingi põgusalt puutunud on ju. Ja mina nagu selles mõttes ja siin nagu, ei saa ei klubidest aru, ega eriti ka jalgpalliidust aru. Et minu jaoks on Rahvaliiga see, et sa, tõesti, et seal mängivad need, kes ei mängi liigad. Ehk siis ongi nagu mingid suva sõpruskonnad, kes ei nagu nii tasemelt kui ka organiseerimise oskuse poolest enam vähem vaata ei suuda nagu liigas kuskil olla on ja ei kannata kriitikat on ja. Minu jaoks on Rahvaliiga see, kui tulevadki sõpruskonnad, suvavennad, kui tulevad mina ja sina, ma olen võib-olla isegi, kui sõrst enda arust ma olen ka liiga hea Rahvaliiga jaoks. Mitte, et ma päriselt oleks liiga hea, aga mul on nagu selline taust, kus ma tegelikult mu sisemine mingisugune õiglus ütleks, et ma peaks minema 4. liigasse näiteks on ja mitte nagu Rahvaliigasse. Rahvaliiga ongi see, et me mingid vennad heal juhul paar aastat võib-olla noortest tegid trenni, nüüd on nagu kõhud ees ja mängivad ja mõni mängib natuke paremini kui teine ja saab finaali on ja. Ja siis tulevad sõbrad, teevad pilte, vaata, jagatakse, vaata, me oleme kõrdi jalgpallurid ja mis iganes. Ja siis see läbi see positiivsus levitakse gruppides, sest võt see on Rahvaliiga tase. See, milleks on Rahvaliiga praegu muutunud, on see mingid vennad, kes on läbinud täis noorte klasside koolituse, kuni enam-vähem U21 või U19. Need teevad mingid kuridist satse ja lihtsalt mängivad seal võidu peale ja veel
lõpuks on see, et ma saan veel Alek Okareenal ka mängida. Teate, minu arust selles mõttes ja selle peabki jalgpalliit lõpuks enda jaoks ka mõtestama, ja, et mis asi on rahva liiga ja sellega nagu reaalselt nendele klubidele edastama. Mitte, see ei ole nagu tõsine võistlus selles osas. Jah, okei, kui sa lähed väljakule, isegi kui sa oled kõhuga vend, sa ikkagi tahad võita, see on aru saadav. Aga see ei ole, rahva liiga eesmärk ei tohiks olla võit minu arust. Nõus. Vot. Nõus. Ja see peab olema nagu kokkuleppe seal juba algusest, nagu seal kuradi, ma ei tea, selles fucking, mis on see juhend, seal, seal peaks kirjas olema see. Ja no päris nii ei saa minna, muidu me läheme siin mingi U18 eestlikajatele, et osalemine on tässem kui võitlemine. Ei, ma saan aru, jah, aga nagu see Alek Okareena mängimine, see on nagu meil väikses kariks, ma isegi saan aru kus juures, aga Nagu... Kus Telegramis kõige kirjutuski minu mõelest väga hästi meil ka sinna gruppi, et kui mingi rahvaliiga sats tahab Alek Okareenal mängida, siis tõesti rahvaliigas see nii kõva punt kokku, pane need teise liiga satsid kõik kuradi kotti varasemates voorudes ja mängi oma seda väikse karika finaali rahvaliiga tiimina, et pole mingit probleemi. No. Ma arvan, jah. Ja... Sest oma seda nimelda muidugi esialgselt mõtet, kui minagi seda rahvaliigat taksin toksima, selle aega on see idee ja nägemus on sellest võistlust no, totaalselt muutunud. Ja ma ei taha seda öelda, et seal tõesti rahvaliigas ei tohiks üldse mängida mingid vennad, kes on kunagi, ma ei tea, teist liigat mänginud või olnud, kas või, ma ei tea, Eesti tippklubide uus esiteist noortesüsteemis on, ma ei taha nagu seda päris öelda, aga... Ei, see ei tohiks point olla. Ja, aga kahjuks see on paratamatult, on igimest aastat selliseks läinud. Jah, ja kuidagi nagu see on minu arust on lihtsalt ohukoht ja see natuke haakub selle, veid selle teemaga, et need madalama liiga klubid osalevad karikas, et ära võta meilt seda ära, et me tahame ka alle kokil Flora vastu mängida. See ei ole nagu, noh, see ei saa olla jalgpalli nagu eesmärk minu jaoks vaata. Et sa pead kas või kedagi vähemalt alista kedagi, et siis saad. Ja sama, no, ja rahvaliiga ka, kui sa hakkad mõtlema, et palju see on maksimaalselt, kui on 600 alagrupid, maksimaalselt 10 mängu ja playoffis veel 4, okei, 15 mängu maksimaalselt on ja 14 mängu ja siis sa pead lihtsalt 14 mängu enam võitma ja siis saad Alek Okareenale. Tegelikult ju ei ole väga proportsionaalselt, nagu proportsionaalne saavutus selles mõttes. No, kui sul on väga hea tiim, siis on see väga lihtne saavutada. Ei, no seda ongi väga lihtne saavutada selle piirde. Sa mõttes selle on ja. Kõigalt, jah. Ja vot see, minu arust ongi viga tehtud selle alguses, esiteks, et me oleme kuidagi sellest rahvaliiga eesmärgist eemaldunud on ja teiseks HEL on valesti planeeritud, minu arust selline turniir, mis ongi suunatud noh, kogukonda, noh, mitte kogukondale, aga nagu üks selle mini sõpruskondadele on ja et see peabki olema kuradi maist augustini on enam vähem alagrupi turniirid, päris paljud on seda ausalt ka öelnud, et on vahet ei ole kaua saanud alagrupi mängudeks aega, kõik pooled mängud või enamik mäng on ikka augusti mingi lõpus on. Ja august, enam-vähem august siis playoffid ja septembris finaal näiteks. Nii peaks olema see reaalselt. Mitte kõrti, see on juba eos vale, et sa, noh, okei, okay, need võistkonnad ajavad inimesed kokku, aga võibolla, kui sa oleks septembri algus, no, seda tahaks vale veel rohkem. See ei ole nüüd meie asi, ma arvan, selles mõttes kommenteerida, et no, kui neil on okay, praegu okay. Rahvaliiga tiimid on selle no, jah, aga, nõus. Aga sellepärast ongi nõus, et enamik Rahvaliiga A-tiime ongi juba siuksed, kes on tegelikult, kes peaksid liigat mängima. Jah, täis pidi õige välja, on ju. Aga ma ei taha ka seda öelda, et rahvaliiga finaali ei tohiks nagu kindlasti allakufinaal olla, et kui on võimalus, siis ägeda preemiana võiks vabalt olla. Olen ka nõus, lihtsalt ma arvan, et see on ka tobe, et keegi läheb, ma olen rahvaliigasse, sest et seal saab Alek Okareenal mängida finaali. See on vale suhtumine. Minu arvast see on nagu vale, sorry, ma võin miljon korda sellega vajelda, minu arvast see on vale lihtsalt ja see ei viia taas. Vot, aga eks igate pidi jälle loll olukord. Aga ma ise olen ka kunagi vaata ju seda rahvaliiga niimoodi tiimi siis juhendanud ka selles mõttes, et need mingid mänge... Mängiv treener, kus on tuleb suke? No kuule, nii oli, faktid oli. Kus faktid? No see, et ma kuradi viisin selle, ütlema aselt, see on Eesti jalgpalli ajaloo kõige suurem müsteerium, siia maani jätkuvalt. Mis kuradi faktid kinnitavad, et sa olid mängiv treener? Muidugi, juhendasin ja mängisin. No teil oli seal kõik, igaüks oli siis mängiv treener. Ei, kuule, meil olid ettevalmustused, kui ma tegin treeninglaagreid mänguväsetel päevadel. See oli väga oluline. Laupäevased peod on siis meil treeninglaagreid. Absoluutselt, treener okay. Peab hoidma tiimi võime üleval. No. Okei, okay, no selge. Mis sa tahtsid öelda? Juba läks kaduma, aga Mart see on tulnud. Et saaksid enda sellest aastakeegust midagi rääkima, et juba teil oli midagi... Noh, okei. Okay. Ühesõnaga, jah. Et ma leppisin neid mänge ka kokku. Jo. Et sellega on ju selles mõttes, et ma arvan, et rahvaliiga tiimide juhid on ka selline läbilõige ühiskonnast, et neid mänge üldse kokku saada seal on teine kord muidu ette päris keeruline ja üks kõige legendaarsemaid lugus oli see, et
meil oli võõrsil mäng. Koduvõistkond pidi siis väljaku sebima. Mängime seal juba, kuskil mingi õismäe kooli juures oli mäng. Noh, loomulikult nad ei olnud selle väljakust maksnud vaata. Ei saanudki mängida lõpuni, läiske, et noh, igast... Lõpuni ei saanud või? Me ei mäleta, mis sellest sai enam. Fikseerisite seisu ära? Me vist võitsime, nagu nii juhtsime seal mingi üli suurelt, et siis lõpetsime ära, aga... Aga noh, ma räägin, see on see asi, mis millega sa pead tegelema seal. No jah, täpselt. Inimest ongi sellist, planeerimine on. Ma räägin, kõik arvad, et see on uhti-uhti, aga planeerimine on raske vaev ja ka mõnikord on ka suurimad. Ah, sorry, selle rahva liigaga. Üks asi veel, sorry. Mille kuredi pärast Aivar Vohlak helistab ja sebib, lahendab seda probleemi? No, sest rahva jalgpalli osakonna inimesed ei saa seda probleemi lahendamisega hakkama. See on lihtsalt, ma ei tea, episood üle-eelmine veel miljon. Üks probleemi juurtest, et meil... Aga töö on ju tehtud jälle, töö on tehtud. Allega Kreenol on mäng, klubid on senimoodi rahul. Ja noh, mis on tegelikult hakkub ka sellega, et miks üldse seal aasta algul või millal iganes need rahvajalgpalli dialoog kohtumised on, miks seda üldse lubatakse? Noh, paned jälle rahvajalgpalli tiimidele, paned ka prääniku lauale. Kas nemad valivad teda ka või? Enu, kuna neil on juurdiidiline keha ja nad on liikmed, siis saavad valida, aga ma eeldan, et enamustel ei ole. No siis, ühesõnaga, see on debiilsus ka, sorry. Aga ma tegelikult küsin sugest ühe küsimuse, mis natuke hakkub nagu selle teemaga sügisel mängud üldse Alego Kreenal. Mis sa arvad, kas Alego Kreenal tegelikult tuleks kunstmurustaadioniks teha või mitte? Siuke küsimus või? Ma ei ole valmis selle vastama. Aga siis ütlegi ma esma nii-öelda armus. Sa arvad ei. Mina arvan, et tuleks teha, et ja siis me nendest probleemidest ei räägiks selles käesolus olukorda. No kuule, varsti Flora naiste osakond. Naiste võistkond pääseb playoffi ja UEFA Champions League alagruppi turniiril. Ja sellepärast meil ongi kuskunu staadionit või? Seal turniiril mängitakse millal novembri lõpp, detsember ja jaanuar. Seda ma räägin sul. No jah. No, sa muidugi, ma jälgi nii palju naiste jalgpalli, vaata, sa juba... Ma küll ei mõelda, et ainult naiste jalgpalli kontekstis, aga kõik asjad, alustame märtsikuistest mängudest, mis tuleb kulutada metsikult raha, et see muru üles seada. Kas sa tahad, et kõik mängud oleksid Alego Kreenal või? Kui sa räägid, sa siin lihtsalt tood välja. Ei, ma mõtlen rahvusvahelised mängud, kus sa mängid. Ei, ma ei mõtlegi Eesti liiga. See, kui sa pead märtsis siin võõrustama Uru Kai. Selleks on Sportland. Lihtsalt, noh, tegelikult see idee oligi see, et ehitame Sportlandi 5 tonniseks välja, siis vähemalt saab kuskil mingid mänge pidada. No ja see, praegu on see vahe sein on seal veel, seda ongi veel pole, head peldikud toodi. Uued peldikud, sorry, vanad olid. Oi, igatas, jah, mis on kokkuvõte, et siis Rahvaliiga klubid meil panid Aivari põlvili. Ma arvan, võib nii öelda, et... Täitsa siiralt ju, sest et algus oli ju nagu... Tihti ei ole nii, et jalgpalliit muudab oma arvu. See on arvas, et ma vahepeal nimetame Aivar Mohlakut, siis vahepeal Eesti jalgpalliit. Ei, see on võib avult võrdusmängu vahepeal, see ei ole kesimist. Lihtsalt... Aga ei, kas see on arvu? Selles mõttes, et ma arvan, et samagi selle... Ma jälle toon selle väikse karika finaali, kus Saue jõud ka ikkagi väga tasse võidu võitis, et said ka samamoodi Kadeurus, said mängu. Et iga meid muud see on toimund, vaata, et me oleme siin õppimisvõimelised. Selge. Okei. Aga ikkagi. Nii, räägime... Tegelikult, ma ütlen viimase asja, tegelikult täiesti lambi olukord, suures plaanis on ju lambi olukord, kerkis jalgpalli mõte sellise skandaaliks, et isegi Rahva podcast kulutab sellele, ma ei tea, 10+ minutit. 25 minutit. Ah, okei. Okay. Miinus see jura, mis ma rääkisin Kalevi spordialist. Ma ei tea palju selleks. Okei, okay, tõesti. No aga see oli. Küttis kürgi. Veel üks asi, mis minu arust küttis kirgi. Lampi, kus üles. Tüüast kohast. Tõesti tüüast kohast oli U19 trukkute võit. 9 tuli Gibraltar üle. Sokernaid tegi siis eeskujulikult uudise, kõik oli hästi, noh, 9-0 purustas, no tõesti 9-0, kuidas sa nimetad teistmoodi, isegi kui sul on vastas, ma ei tea, invaliidid, siis sa ikkagi purustasid need. Aga invaliid, sa on üle alustama, ütleme käepusriik isegi. No jah, aga kui isegi, kui on invaliidid ja sa võidad 9-0. Siis me ei võtaks seda sellisel kujul, ma arvan. No jah, okei, see selleks. Ja... Ja siis noh, tuli paar, seal oli, selle uudise all oli 3 kommentaari, millest 2 olid, noh, võib öelda, et okei,
nalja heitvad Gibraltari üle. Ja isegi keegi vist meil Telegramist tõi välja, et Gibraltari koondiseks teerib 2 aastat on ju, ja siis isegi kirjutasin, noh, et põhimõtteliselt on ime vaata, et nad siis kokku said mingis mõttes heas mõttes ime, sest seal on 34 000 inimest. Ja no said kokku, kui nad said kokku, siis nad tulid ja me mängisime ja võitsime neid 9-0. Ja siis Sokrateti ajakirjanik Laura Jansson millegi pärast vihastus. No ma ei tea, võib-olla see ei olnud konkreetselt ainult selle peale, võib-olla oli veel asju, aga see artikkel, mis ta kirjutas, mulle tundub, et see tõi nagu nüüd negatiivse tähelepanu sellele. Ma ei tea, kas just U19 tüdrukutele, aga nagu uue mingi negatiivse laviini. Tea, mis paraleele see mulle tõi kohe? See tõi mulle neid paraleele, kus ka üks austatud ajakirjanik samast portaalist hakkas Frank Liivakut väga tugevalt vastandama fännide mingi arvamus. Mis kus oli võib-olla seal piltlikult öeldes, noh, jälle utreerin, mingi 7 fänni ütles, et Frank Liivak on halb jalgpallur. Mille taga... Et ei vääri koondise kutsed, ja. Sest ta on Floras alla varumees. Ja mille tagajärg oli see, et Frank Liivak muutus kommentaaridest totaalselt naeru aluseks. Et see on siuke ohtlik tee, kus käia. Et ma ütlen ausalt, mina olen ka seda meelt. Ma kindlasti ei ütle nüüd, et see 9-0 on selline sõltumata sellest, et me peaksime kuidagi naeruvääristama kahtlemata mitte. Et ükskõik kelle vastu on normaalne võit, aga sellest tekitada mingi probleemi, et olgu see 3 kommentaari või kuskil isegi vestlusringides mingid inimesed ütlevad, et need kiibitsejad ja kritiseerijaid jääb nagu igal asjale no, alati. Ma ka nagu, minu tundub, et siin see on üldse see koht, kus oli vaja kritiseerida. Minu arust see tõmbab nagu just nendele U19 tüdrukutele seda liigset tähelepanu. Et kui pole enne, noh, mõni neist võib-olla luges seda artiklit, mõni neist võib-olla luges ka kommentaare, mõni neist võib-olla võttis ka südamesse, siis nüüd kindlasti on see fookus, et nüüd kindlasti nad nägid seda ja isegi kui nad ei lugenud kommentaare, siis nägid, aha, keegi vaata naeruvääristas meie võitu või midagi, mis on nagu ülimalt tobes antud juhul. Ja isegi meie hetkel ju peatume sellel, yeah. Ma arvan, et me, noh, mitte, et mälle see, et see 9-0 oleks tore seisaine, aga meilu seisi räägiks sellest 9-0-ist. Yeah. Välegimise sellest taustast, mis esile kirkis. Absoluutselt. Ja no okei, okay, tõe huvides mainime siis seda, et see on valikturniir. Algselt pidi olema, noh, Bosnias toimub Gibraltar Bosnia, algselt oli Liechtenstein ka, aga Liechtenstein loobus, ilmselt ei saanud kokku võistkond on ju. Väga see kõlab mällakalt, aga no see on reaalsus, millega käebusriigid peavad. No ma kujutan ette, et päris raske on mingi Liechtenstein reaalselt kokku saadagi on ju sats. See selleks. Aga ongi nüüd, üks mäng on veel Bosnia, aga no tõenäoliselt see ongi ju edasipääsu peale, et ma ausalt ei tea, mis tasemel on Bosnia U19 tüdrukud versus meie tüdrukud, aga mõnigi sellest koondisest mängib tegelikult meistriliigas põhis, minu arust nii Floras kui ka Sakus näiteks, et ma ei tea, kui saavad edasi super, noh, ega mis ma ikka... Ma toon korra jälle paraleeli korra poiste selle noorte koondise peale, see sama 2003, kes valmistus siin mõned aastat tagasi selleks koduseks turniiriks saine, Neil oli ka sõppusturniir, kus kutsuti kohale Liechtenstein. Noh, mängijate valik on enam võrdväärne vist selle Gibraltariga, mitte ma võib-olla mõnekümne tuhandega ma siin natuke eksin, praegu peast ei tea. No, Liechtenstein on ikka suurem. No, ütle, okei, natuke suurem, aga noh, Eesti poisid võitsid ka seal 7-0, et ja tegelikult oli päris kurb vaadata, et mis tasemega mängijad mahuvad noorte koondisesse. No, vot. Räägime veits väliseestlastest, nendest, kes meid esindavad välisriikides. Kõigepealt siin Georgi Tunjov seeriad sees oli vahepeal tõusnud top 3 väravalööjate sekka. Noh, lihtsalt meeldiv fakt, noh, 2 väravat on küll penaltist, aga see on juba tore, kui keegi saab penaltid lüüa meil väliseestlastest on ju, et selle Pescara klubi peatreener on Zeman. Nii palju, kui ma tean Itaalia jalgpalli, siis No, ta on selles mõttes legendaarne treener, ta on isegi Roomat ja siuksed treenerid. Ta on siuke, mis selle football manageri nimi, sõna on Hank Huvata, siuke. Ta on ultra attacking tüüp, ta lihtsalt teda ei huvita. Me peame kõik ründama. Mingis mõttes ründavale mängijale sobib vaata, sellises keskkonnas töötada ja mängida olla sellises formatsioonis. Ja kohe tulen nüüd paraleeli toon jälle, uitab mulle meidub täna paraleeli tuua. Eesti Tai mäng, millest tuli Tai värav? Vastase nii-öelda kontrajärg või selle kornirjärgses olukorras tunni off läks juba rünnakule. Täiesti kindlalt olid need juhised koduklubist kaasa tulnud, et mis siis Eesti koondisele maksid kätte ja nii mõnele Eesti fännile, kes panid raha Eesti peale maksid kätte. Ma küll ühtegi ei tea, aga kindlasti mõni pani. Isegi mõni on mulle isegi veel tutvustanud peale mõni isegi enda, et läks sama
Reha otsa kandis. No see on see, kui kõrdi... Ma räägin, et see vend on suurim skämmer, mingi ma seal ennustan, aga kõrdi, uskuge seda. See on nagu need vennad, kes helistavad teile, pakuvad tiile. Ühesõnaga, kui keegi tunneb huvi, siis minu kohta saab tolm imeed vasta. Vot, et jah, no nüüd nad nädalases muidugi kaotsid, aga... Aga tegelikult oli pulli, vaata, see aeg, kui see koondise paus oli, siis klubil läks ka kohe kehvemini, et... No Tunjov on võtme mängi. Aga need kaks väravat, mis ta mäng... Okei, ta on mitte end kaks löönud, aga kaks väravat mängust ta on löönud täpselt samamoodi. Seal üks tüüp läheb vasakult ääret läbi ja söödab välja kasti joonele, kus jookseb... Vaata, meil ei ole taktika lauda, nüüd ma üritan sõrmedega teha. Ja Tunjov jookseb, vaata... Veidi paremalt lõikab sisse ja lõeb vasakuga ilusti alla nurka. Ta on nagu välja treenitud see, et meil kahjuks sellest teravad venda vasakul ei ole. Meil pole üldse teravaid vende äärel, et meil ringkortide sellest on ääre vennad. No, mina jälle meenutan neid aegu, kui ta läks sinna Peskarasse. See oli ka selline väga vastuolulised olid, ma arvan, et jalgpalli fännid arvamused. Ka oli neid inimesi, kes arvasid, et no, kus kuradi mülkasse nüüd läheb. Ja oli arvamusi, et väga hea koht, kus ennast nii-öelda pildile mängida, siis... Siis ma arvan, et praegu see alguse areng on küll selline, et Itaalias on ta endale nüüd mängumeene ka nime teinud. Et kui varasemalt sellest pallist ta tegi pigem palli akadeemia mängijana, mitte, et ta nime tegi, aga sai oma rolli, siis hetkel ta on ikkagi mängumees, vähemalt Itaalia kolmandal. Ei, vähemalt, et mängib kole. See oleks, no midagi see oleks totaalne ämber, kui ta praegu ei mängiks. On, las mängib, tundub, et treener usaldab. Mitu korda, me oleme isegi selle podcasti aloos öelnud seda nii mitu korda meie välisest suhtes, aga okei, ma arvan, et see on ka tore, et saab penaltid lüüa. Selles mõttes ei ole üldse vähetähtis fakt, ma räägin, et mingi suva vend ei saa sul penalt, nagu võistlemas penaltid lüüa. Eriti uue mängijana veel. Absoluutselt. See podcast läheb laivi meil millal reede hommikul on ja reede õhtul tõenäoliselt saab Markus Poomist Iirima meister. Kuidas sa... Näed sa seda kui saavutusena või mis tundid sinust? Ei, alati. Just kõik, mis riigi messisse tuleb, ma arvan, see on nagu saavutus. Aga kui nii-öelda selle nii-öelda saavutus siis tausta avada või mis muljeta minust tekitab, siis ta tuleb Eesti meistriks olukorras, kus inimestele läheb see karjaaselt korda. Ehk siis... Sa ütlesid Eesti meistriks? Jah, ta tuleb Eesti meistriks. Tähendab selle erinevusega, et see läheb inimestele ka korda. Ehk siis, noh, sportlikult ma seda ei pea mingiks saavutuseks. Mis sa tahad öelda on see, et Iiri liiga on sõrast sama tugev kui Eesti liiga? Jah, suures plaanis on. Ma küll nõus jälle sinuga. No okei, liiga, noh, välja ma toon selle sama näite, enne kui Eesti klubi loositakse kokku Shamrock Roversiga, siis meil on põhjendatud ootus, et Eesti klubi võiks võita. Ja noh, mida on ajalugu kõnedan. Kas Frank Liivak tugevdaks praegu liiga 8. Klubi? Kas Frank Liivak tugedaks hetkel... Kaheksas on praegu kes Kuressaare. Ütleme, noh, see viies või kaheksas. Ütleme, kui ma küsiks minu käest, kas Frank Liivak tugedab hetkel Eesti liiga viiendat võistkonda, siis ma ütlen, et märgatavalt ei tugedaks. Kõike. Viies on nõme kalju. Ei, muidugi, ma ütlen osalt. Ma kindlasti tugevdaks. Iirima liiga keskkonna tase, muidugi parem jälle. Siin ma ei taha üldse selles mõttes. Aga see saavutus isenest on selline, et olge mausad, see Iirima tipud on olnud nagu Eesti tipud enam-vähem. Natukene küll tugevamad, aga sportlikult ma seda mitte milleski eriliseks ei peanud. No samas, kas see oli Dandal, kes Euroopa liigasse sai või? No ikka saavad, aegalt saavad. No jah, aga me ei saa ju. No ei ole saanud aine, aga ega need Iiri satsid ka nüüd seal liiga tihti ei käi aine. No seda küll jah, aga me ei saa üldse. No välja, ma toome seal sama näite, et me lükkame... No sellest võrdle tippe. Me lükkame Shamrockile, lükkasime ka kuule siin 6-3. Me võime tippe küll... Jaa, okei, see oli aru saadav. Flora oli siis oligi oluliselt tugevam, olen nõus. Aga too Flora lükkaks praegustele Levadia Floradele ka suht normaalse saama. Jaa, ei, nõus. Aga mis ma tahan öelda on see, et me võrdleme tippe, okei, need võivad plus-miinus samad olla, aga kui me vaatame... Piltlikult öeldes, noh, viiendast kohast alla poole, seal pole küsimustki minu arust. Jah, aga see aasta me vaatame, et meil on samamoodi selline liiga nagu Iirimaal, et tipud kaotavad päris palju alla poole punkte ja nii edasi. Lihtsalt ma tahan rääkida sellest ootusest vaata. Jälle, noh, ütleme, kui järgmine suvi loositakse meile kokku, Eesti on meister, Iirima meister. Kas sa ootad, loodad ja isegi nõuad Eesti klubilt Iirima klubi vastu võitu või mitte? Vaata, pole aastaga võib igast asja muuta. Praegu ma ei ootaks, ei loge, ei No ütleme, keskmine Eesti jalgpallifänn
kui me kaotaksime seal, siis läks lahti, et oi, kui sitad me oleme, et kuidas see sai juhtuda. Ei muidugi, aga no, tule keskmine jalgpallifänd, ärme nüüd lähe sinna. Ja sina ja mina siin kritiseerisime ka, et kurad küll on ikka jobud, et ei saanud isegi Iirimaa satsi vastu hakkama. Ma, nagu olen nõus ja ei ole nõus. Poole aastaga võib reaalselt väga palju asjad muutuda. Et kui, ei, see kui... üsik küsimus pole isegi selles pooles aastas, vaid selle 10 aasta massis. Kui meil 10 aasta sees loositakse kokku Iirimi tiimidega, siis olemata sellest, kas meil on tiimid heaalvas või heas vormis. Mina näen, me massi pealt tahaksime ikkagi võitu Iirimi satsi vastu. Mina praegu näen, nagu, et meil lähiaastad ei tule väga kerged Premier League'as väga suurt taseme tõusu, nagu oodata ei ole lähimad 3-4 aastat ja ma olen... Lähima 3-4 aasta perspektiivis on meil üks kõikelega pigem raske ja ma ei... Ei, meil alati on kõikelega raske, aga see Iirimaa ongi see, selle nii-öelda massi, see viimane alumine külg koos meiega. No. Mulle meeldib, vaata, keegi kuuleb meie podcast, kes ta lõpetab ära selle võiduse mitte. Ei, ma olen, okei, ma olen selles mõttes nõus, muidugi Iirimaa meister on parem kui Rootsi meister näiteks, jah, ma olen selles mõttes nõus. Aga Iirimaa meister on parem kui Rootsi meister. On parem vastane loosis. Selles mõttes, aga no, ma ei tea, ei. Aga ma arvan, et me kaldusime selles mõttes natuke eemale, et ma nõustun sinuga, et on hea näha vaata eestlast jälle midagi võitmas, kuskil mingi tiitlid saamas. Ma ei saa öelda, et Markus Poom oli kõik mängud 90 minutit väljakul ei ole. Aga no suures plaanis ta oli ikkagi põhimängija. Suures plaanis küll, isegi mõned resultatiivsed tegevused. Ja teistpidi ma jälle küsin, ma ei taha seda kuidagi lahti lasta. Kas Markus Poom oleks Eesti liigas ülidomineeriv mängija? Mitte, et ta Iirimaa liigas oleks nagu ülidomineeriv mängija, aga kas Markus Poom teeks hetkel mingi Flora metsikult palju paremaks? Jah. No, muidugi teeks. Ei teeks. Muidugi teeks praegu. Praegu. Lautsalt teeks. Teed nalja või? Ei tee nalja. No. Oled sa näinud, et... Okei, küsime niimoodi, kas Markus Poom teeb Eesti koondise märgatavalt paremaks Poom või ilma Poomita? No. Sul on nagu mingi Ajar Polak on Eesti jalgpalliliit, koondis on Flora otsustanud. Aga nii on ju, mis sa oled öelda. Sa enne küsisid Flora kohta, nüüd sa küsisid koondise kohta. Koondise on natuke kõrgemad standardid, kulla inimene. Meil on Karol Mets on meil mängivad ju samad mängijad. Miller Vassiljev. Sul on käit seal keskväljakul. No käidiks aine, lihtsalt räägid, suures plaanis see Iirimaa liiga tase ei tõsta Eesti koondise kvaliteeti ja ei tõsta ka Flora kvaliteeti. Mulle Markus Poom on selle aastaga oluliselt arendanud, ta oli kõrdi üks parimaid seal keskväljal praegu. Ta ei ole mitte ühtegi head mängu Eesti koondisest teinud, ta on olnud totaalne pettumus. See paus, ta oli üks parimaid. See ei tähenda, et ta oli super, aga ta oli vähemalt nendest ülend torbikutest parem. No, standardid on küll ikka ülimadal. No, aga ta oli teistest torbikutest parem. No, see, et ta Vassiljevist on parem. See... No, täpselt, aga sa räägid siin... Aga ei. Sa just enne vaidlisid minuga, et ta ei tõstaks Floras taset ja nüüd sa ütled, et aga Vassiljeviga on... Tõstaks ju. No nüüd ma siin nagu lähen selles mõttes orki, et ma ütlen, et Vassiljevist on ta parem, aga need rollid on erinevad, seda ei saa nagu võrreldagi. Okei, kuule, täiesti mõtetud vaidlus. Me teeme harvas seda, mõnikord me teeme ja siis kui me kutsume üles, siis keegi millegi vast ei kirjuta, aga tavai, kas Poom, mis see küsimus oli, kas Poom tõstaks praegu Flora taset või mitte võile vaadetas? Märgatavalt. Selge. Ma rohkem ei viit. Ühesõnaga, palju õnne, Markus, sest seal on lihtsalt nii... See ei ole, see on veel matemaatiliselt, ei ole kindlustatud, aga no seal... Aga kus ma tegelikult oma see juttu alustasin, siis mis selle tiitli väärts on, ongi see, et see läheb inimestele korda seal. Et see on tõesti, mis on väga suur erinevus Eestiga ja välismängijana kuskil riigis tiitlit võita, see on alati suur asi, et sõltumata sellest, kui tugev või kui mitte tugev see liiga on. Ja huvitav, kas ta jääb sinna? Ta peaks jääma ju sinna. Ma arvan, küll jääb. Jah, ilmselt, kes näha olega. Okei, siis kuna järgmine episood meil on külalisega on ja natuke ette salvestud, siis vaatame korra nii Premier League kui ka vaatame kiirelt need klubid, kes tõusevad nüüd üles on. Et esiliigas on see lihtne, on Nõmme United, kes tõusis Viimsi, on juba kindlad selles üleminekumängude kohaga garanteerinud. Kas nad mängivad Harju... mängimaks siis kõrli liiga. Kas nad mängivad Harjuga või Tammekaga, see tegelikult oleneb. Ma arvan, et Harjuga, aga Tammeka teeb kõik selleks, et... No seda ei saa veel, jah, ütleme. Ja, 70-30 hetkel, aga... Ja. Vaatame esiliiga B-d. Mis... Ja oota niimoodi siis, et esiliigast on välja langemas meil juba selgelt Ida-Viruma ja Leegion. Oota, kus mul see oli siin, sorry. Esiliigast. Aga mis see süsteem on seal? Ei, kas üks neist ei... Vaata, kuna Paide... on tuubel on ja ülevalt on tõusmas kindlasti Kalevi tuubel on ja siis Paide on kindlasti langemas. Kas see ei ole siis nii, et Leegion läheb ülemineku mängudele? Las ma seletan sulle ise ära. Kindlalt on välja langemas Leegion Ida-Virumaa. Ülemineku mänge mängib sõltumata sellest, kas Paide tuubel edestab eelvõtt või mitte. Mängib Paide tuubel.
Kuna noh, ütleme, no kõige alus on see, et kokku esiliiga B peal ei saa üldse üle 8 tubli olla ja ühes liigas ei saa ka nelja olla. Sorry, esiliigas on ainult 3 tublit, et siis tohib. Siis aga kuna esiliiga B on siis noh, hetkeseisuga on tõusmas Kalevi tubel ja Velko ja praegu seisuga, noh, siin võib natuke olukord muutuda, kui Tartu Kalev edestab Narva Transi tublit ja Kuressaare tublit, siis võib see olukord ringi mängida, aga noh, kõik märgid pigem näitavad tõenäosus seda, et Paide tuubel mängib ülemäng ka mänge, kas mängib, Narva või Kurega? Mängib jah, täpselt. Et, väga põnevalt. Et see süsteem on nii keeruline, aga noh, ütleme, ülikeeruliseks läheb see olukord esiliiga B-st välja langemisel ja teise liigas tõusmisel. Et noh, mis on selge? Et, noh, selge on see, et praegu viimane, eelviimane on PÖK ja Läänemaa. Ja nad ei tõuse aga, kohast, nad on liiga maas. Jah, et nendel välja langemine juba ütleme matemaatiliselt just Läänemaal päris 100% pole, aga no ütleme, et 99%. Siis mis on nagu kurioossam, kui nüüd isegi mina olen asjadest õigest aru saanud, siis Pärnu PÖK langemine on noh, ilmselge, aga Läänemaa võib isegi sõltumata sellest, kui nad jäävad 9. Mis noh, ütleme, tavalises sportlikus liigasüsteemist tähendaks ilmselgelt välja langemist, võivad nad püsima jääda. Sest et sealt tõuseb Harju, teisest liigast tõuseb Harju tuubel või Vapru, okei, Harju tuubel tõuseb kindlasti. Jah, kui siis teisest liigast ei tule vähemalt 2 iseseisvat klubi. Kui tuleb ainult 1, siis jääb see Läänemaa jääb ikkagi esiliiga peesse püsima. Jah. Mis on, ma ütlen ausult, et see on, sportlikult on see nii jabur süsteem. Mitte, et ma tahaks, et esiliiga pees oleks seal üle poole liigast oleks erinevaid tublit täisõin. Aga ma arvan, et noh, siin on juba viimane aeg on hakata mõtlema ikkagi sellele, et teha nagu tublit eraldi liiga. Ja noh, siis praegu seisuga on see, et Nõmme Kalju sõltumata sellest, noh, ütleme kui, mis on veel huvitav näiteks. Et kui Nõmme Kalju näiteks esiliiga pees langeks 9, siis Harju JK oma tsooni võitjana tõuseks automaatselt esiliiga peesse. Aga praegu Harju JK võidab selle liiga ära, otsenad ei tõuse, vaid mängivad praegu seisuga Nõmme Kalju tubliga ülemineku mängenu. Ja noh, siis omakorda... Kas siis nii ei ole hoopis, et teie langeb juba otsa ja Harju asendab teid? No ütleme ausalt, see nii, ma eeldan, et ma olen õigest aru saanud. Kui ma olen valest asjast aru saanud, siis võib keegi parandada. Aga ma arvan, et lõpuks on ikka see, et kes lihtsalt ta läheb, see läheb. No mul on endal kuri kahtsus, et jalgpalli osa, need liiga osakondade töötajad ei ole ka päris kindlad, mis süsteemid siin on. Et see on alati selline Eesti jalgpalli kurioossum. Okei, aga vaata, teises liigas lõuna lähene piirkonnas, seal on ainult tuublit ees. On, ja seal ei saagi keegi rohkem tõusta nagu sportlikult. Aga teine liiga põhi-ida? Ei, no ikka saab. Lihtsalt küsimus on see, et ka Tartu Tammek U21 võib veel ülemineku mängule minna. Olukorras, siis noh, ütleme, Harju järgi on siis kas Vaprus või Flora. Ma saan aru, et Maartu teise liiga võitjana ei taha tõusta, aga mingi kahtlus oli seal Jõhviga, kes Jõhvi vist, Jõhvil on see futsal, et ma ei tea, kas nad tahavad tõusta jälle. Nii palju, kui ma tean, siis nad vist neil on see soov proovida. Aga kus sa tead, et Maartu ei taha tõusta? Sest Maartu need skandaalid on veel küll kahjuks lahendusut jäänud, aga on sul mingit kindelt infot või tunnetuslikult? Ei, mul kindlalt infot ei ole, ei. Mm-hmm. Ma kuskrist olen keegi jälle, kes teab, see teab jagas midagi. Jah, jah. Ei, no ega siin vaata kunagi ei ole selge, et siteks, kes tahab tõusta mitte. No nii palju kui mina tean, siis Rakvere Tarvas on ka öelnud, et nad üritavad jääda kasvatajaklubiks ja tippliigade mängu vähemalt varasemate hooajate põhjal enam ei tahtuda. Et siin, aga noh, ütleme, et kõik märgid hetkel seisuga näitavad, et Läänemaa jääb ikkagi liigasse püsima. Okei, huvitav. Ühesõnaga, jah, ega teises liigas ongi üks voor jäänud ainult ja... Ja noh, esiliigades on... Ei ole üks vooru, on 3 vooru. On üks vooru. Kokku on ju... 26 vooru. Okei. Okay. No siis kõik võib muutuda. Aga mis me siis järeldame, et seis on ülisegane? No järeldame seda, et Nõmme Kaljut me tõest esiliiga pees ei näe järgmast. Kuule, 3 aastat on juba välja kõik olnud. Kogu aeg tagasi nad. Aata, Pärnu Vaprus nüüd on ennast... Kokku võtnud. Võib-olla, et siin Kalju paneb järgmine aasta esiliiga koha peale. see oleks selle twist, vaata, twist of the plot, et kuradi järgmine Kalju mingi suremas, Kalju tuubel suremas ja siis üks aasta lihtsalt te olite ju vahepeal esiliigas suht pikalt. Jah, ei keegi enam. Siis kui rõõvpüüki polnud teil toimumas. et jah, noh, põhimõtteliselt tegelikult on esiliigades minust juba enam-vähem, vaata... Esiliigas on olukord väga selge. Väga selge, jah. Aga esiliiga B ja teise liiga vahel on... No esiliiga B on 2 esimest suht selged juba.
Ja või kaks viimast on selgelt, lihtsalt ei ole selge, kas ka need kaks viimast on välja langed. Jah, aga noh, mitte on see on hästi positiivne Eesti jalgpalli arengul, et Velko on tagasi esiliiga tasemele tõusmas. Et, ja, see on hea, pluss on see Holmi park on ju neil. Ja... märgime selle ära, et Valga Varju see võidu kätte vahepeal. Neil on kolm punkti nüüd. Väravate vahe on 10-214. Legendid, noh. On tehtud. Okei. Okay. Neil on sama palju väravaid kui kõrvalt sooni viimase klubi punkte. Viimase klubi punkte. Aga jah, see selleks. Premium liiga. Nagu ma ütlesin, siis järgmine nädal me ei jõua eriti analüüsida ja põhimõtteliselt selle episoodi ja meie järgmise episoodi vahel mahub kolm vooru. Ja väga võimalik, et järgmine kord me juba salvestame nii, et me teame, kes on meister. See on noh, suht... mitte et suht tõenäoline, aga see on tõenäoline. Ja ma tahaks tead... küsida su käest küsimust, mis on ilmselt meie saatest kergelt retooriline, vähemalt antud juhul, aga mis, kellele sina põhjalt hoiad selles? Kolmandu koha võitluses või? Püsime, esimese tullis. Ja teise koha võitluses? No ma ei ole siin saladust teinud, et mul on väga selge eelistus selles paaris, mis ma arvan pikas plaanis on lihtsalt Eesti jalgpalli kasulikum ja hoian põhjalt Levadialu. Aga miks on Levadia võit kasulik surust? Ma arvan, et Eesti jalgpallil on kasulikum, kui Flora inimesed läbi mingi teatava sportliku ebaedu muudavad mingid põhimõtteid ja väärtuseid. See on nii Eesti jalgpalliidul kui ka Floral, ma arvan, ühine. Et, ma arvan, see on selles plaanis on oluline. Kas see ei ole mitte nagu nõrkus, kui sa esimese ebaedu järel muudad põhimõtteid? No see küsimus oleks Flora juhtidele, aga ma arvan, nad ei olegi muutnud. Selles mõttes, et on siin tagaselõike on tulnud eurosarjas ju mitte kaks aastat järjest. Seal vahepeal oli päris kurb seeria. Lihtsalt ma arvan, selles mõttes, kui praegu Levadia ei võidaks, mida tegelikult keegi isegi ei osanud arvata, et nad oogu võiksid võita, siis lihtsalt ma arvan, nii nõrka Florat lihtsalt ei tule enam. Järgmise 10 aastaks sul no kindlasti ei tule. Et... Kõik oleneb siin kohal. Tegelikult siin väga oleneb, kas mis Flora otsustab teha. Floral ka lihtne ei ole. Reaalselt, mis Flora tegelikult peaks tegema tühjendus, mitte tühjenduskuuri, aga puhastuskuur. No, mida ei tehta. Mida ei tehta. Aga, ehk siis aga järgmine aasta võib Flora jälle veel nõrgemaks jääda. Ei. No lihtsalt tänavune aasta on, küsimus ei ole praegu isegi pensionärides seal. Küsimus on selles, et no nii metsikud ebaõnne vigastustega, kui see aasta on Floral olnud terve ooja. Lihtsalt ei ole võimalik, et kordub, et kui sama asi oleks juhtunud, ma ei tea, Pärnu Vapruses või Narva Transis, siis need satsid oleksid konkurentsitult liiga viimased, need oleks 6 punkti seal, et kui kogu sats oleks ainult väljas seal, et see, mis on nagu juhtunud seal, see on noh, kõik omavahel seoses, et mingid mängid on väljas, mingid mängid saab tänu sellele rohkem koormust jälle, kes ei tohiks saada ja nii edasi, et see, mis mängitega seal tegelikult kohati on mängitud, et kui teised satsid ei suuda seda praegu alistada, siis see lihtsalt on peeglisse vaatamise koht Levadial, ma arvan, et küll. Võib olla jah, aga ma lihtsalt ma jään kinni sinna sinu väitesse, et nii nõrka Florat ei tule. Ma võib olla. Kõik oleneb jälle, mis kahe hooaja vahel hakatakse tegema. Nii. Aga minu arust on väga tõenäoline, et järgmine hooaeg on Flora veel nõrgema. Täitsa ausalt. Isegi jätas selle vigastuste asja kõrvale, ma arvan, et isegi terve, nagu ma räägin, kui nad nagu teevad otsuse, et pigistame veel vaata sellest asjast, vaata, üritame veel, me kõik ei ole veel välja pigistame veel. Asi ei tähenda isegi selles, et peksa Vasiljev välja vaata. Asi ei ole isegi selles. Äkki toovad pommi tagasi. Ja käidi nüüd olmast. Ei, küsimus on lihtsalt selles, et nagu rõhuasetus klubis, võistkonnas ja nii edasi, et see, kui nad otsustavad jätkata sama rõhuasetus, et panustada jälle samadele mängijatele, nende mängijate tugevustele, siis ma arvan, et Flora on nõrgem järgmest. No kõik märgid praegu näitavad, et ilmselt need mängijad jäävad, aga ma lihtsalt arvan seda, et... No seal... üks asja on, et nad jäävad, aga kas nendega nagu arvestatakse samal väärtusel? See on see küsimus. Aga no selles mõttes tuleb hetkel nagu Florale kõvasti propsi anda, et... Sõltumata sellest, et seal on koosseisuga on nagu metsiku probleeme, mäng tegelikult nagu väga ei jookse, on ikkagi kuidagi need tulemused suudetud ära võtta, et olgu need, ma ei tea, mingi varri abiga või mitte varri abiga, olgu need, ma ei tea, mis vähemuses jälle, et see on tegelikult on ikkagi nagu tugeva meeskonna tunnus, et
läbi selle samuse kuidagi neid võite ikka võetakse. Jah, no see on tõesti, aga ma ütlen ausalt, aga viimane voor Levadia ka midagi erilist on Tammeka vastu, see oli ikka ka nagu natuke nutune see. No ma seda mängu küll ei näinud, aga no nii palju kui ma pärast lugesin, siis no liiga ohtlik seal peatavalt ikkagi on tund. Esimene poolek tundus, et kõik on korras, aga mängu ütleme viimased 20 minutit tuli veits seda Levadia vaibi tagasi, mis mäletad oli kunagi, kas oli suvel või kui Kaleviga mängis. Samas see Kalev mängu, jah. Veits seda vaibi, lihtsalt Tammeka on praegu nii nõrk, et ta ei saanudki aru, kuidas seda teha, ja kuidas seda murda. Ja kui selge on see, et ega selles mõttes Levadial ei ole ka muidugi neid, noh, tema kui see mingi Kuressaare vastu vahepeal oli üli lihtsalt, aga siin Kuressaare transi vastu nad said võrdu. Jah, et, aga noh, siin Kalevi ja Arju vastu, et need läksid kõik ikkagi kangutamise peale. No. Aga kes, ma küsin niimoodi, kes su arust, jäta oma eelistust kõrvale, kes su arust väärib seda tiitlit rohkem? No, ma sellest terminit jalgpallis ei tahaks nagu üldse kasutada, et no, see on legendaarsed spordidirektorid ütlevad need alati, et sa saad, mida sa väärid, on ja ma ütleme, väärib see, kes kogub lihtsalt rohkem punktena. Et, jumal küll, kui igav inimene saad. Aga no, mida siin on öelda, no, kes väärib? No? See, kes võidab rohkem mänge, see väärib. No? Mina arvan, et Levadia väärib rohkem. Tead, mille pärast? No, mis ta väärib rohkem? No? Sellepärast lihtsalt minu kriteeriumid, minu kui fänni kriteeriumid. Esiteks, Levadia andis natuke paremaid, jätis paremaid muljeid Euroopast. Ma saan aru, et see ei ole üldse Premier League seotud, aga ma arvan, et noh, nii lihtsalt oli. Teiseks, Levadia omavalistes mängudes on olnud parem, minu arust. Ja teiseks, Levadia mäng on olnud rohkematel juhtudel kõrgemal tasemel kui Flora vaik. Aga Ivan, kas sa mäletad seal, et ma arvan, meil 30 aastat rääkinud, et Levadia ei tule elu sees meistriks. Ei. Et see, oled mingi... Sa ei ole, sa... Oled. Sa ei saa aru. Ma ütlesin, et järgmine mitte Flora meister on Paide. See oli mu väide. Ega, no ütleme aasta algus, isegi kui siin mäletad, esimese selle omavahelise võitis Levadia 2-0, ma ütlesin, et Levadia on kulla soosiks seast. Ütlesin, see elu sellise juhtuna. Ja siis suvel oli samamoodi. See 0-0, kus on, mis on tegelikult siia mõne, on hästi oluline. Levadial on, noh, kes ütleb, et pool punkti on edu, kes ütleb, et 0,01 punkti, no see ei ole oluline, sama väärts on sellel. Et samade punktidega Levadia võidab tiitli, et see on tegelikult hetkel väga oluline vahepeal. Ma enda kaitseks ütlen, et ma ei ole kindlasti üritanud jinxida ega midagi. Muidugi ma räägin, see, ja isegi, kes jumal küll, mis ta nimi oli? Ajiri. Täpselt. Ajiri, lõpuks hakkad ka mõtlema nagu inimene. Ajiri lahkumisega poole hooaja pealt on Levadia ikkagi nagu säilitanud. Okei, algus tõesti, kui me nüüd meenutame, oli probleem, on ju. Aga reaalselt see suur kaot, Ajiri on aasta mänge. Mina olen täna kindlasti ajale, jah. Ei, siin nagu, see on minu arvamus, on ju. Et lõpuks võeti kokku ennast ja tegelikult, kui sa hakkad natuke vaatama, siis ju mängu ka muudeti, on ju. Veidi kohendati ja nii. Minuks Levadia väärib rohkem seda sportlikus mõttes ja ongi kõik. No, see on aga no, sa võid oma, kes saab rohkem punkte ka... No see võid, see on üks podcast, mis hakkab sõnaga pink seal ka räägitakse tihti. Äärimisest ja see jalgpallis midagi. Aga nüüd, kuna nagu, ja seda ka, et tegelikult on, see on ka põnev, et suht enam-vähem samade vastastega ka mängitakse. Mul on ka see meeldib, et siin list, nagu see seal... Vist mõneval on nii Paide kui ka Kalju, on ju, minu teada. Jaa. Ja no, omavaheline... Levadial on Vaprus ja Floral on kes... Arva Võrsil, mis no, on... No, mis välja... nädalas eeskel kuus on ka siuke, mitte kõige lõbusam. Minu mõelest äkki see oli eelviimane voor, aga... Ei, neil on nädalas ees Narvas kell kuus. Anu. Ja ma mäletan tribüüni kokku tulekul Brendan mainis. Õigus. Vot, aga see selleks. Et no, tegelikult, kui me vaatame niimoodi, et okei, Levadial on Paidega ka Võrsil, aga tegelikult graafik on ka kergelt, ma ütlen, on ikkagi, sest ma ütlen, see Fama seal Lillis sügisel, see ei ole lihtne mäng, see ei ole lihtne mäng, omast kogemusest tean. Kui sa juba kogemustest rääkima hakkasid, siis kes kolm, no okei, tegelikult nüüd nagu just kui Paide tegi päris suure sammu, olgugi, et neil on nii Leva kui Floraga, aga ka Kaljul on Leva ja Floraga, Vaprusel on Levadiga. Kaljuga. Sorry, Vaprus on ja Levadiga, sorry. Levadiga. Ja, et ma arvan, et Paide tegi väga head, need viimased voorud olid hästi nende jaoks. No, ütleme, 5 punkti on siin ikkagi... Antud hooaja vältes on ikka väga palju. Lõpuks, vaata, lõpuks keegi seal tipusaks nii palju, et on rohkem kui ühe võidu kaugusel. Vaata, kogu aeg oli keegi just, ka Kalju vahepeal oli 3 punkti ees,
aga keegi polnud kunagi nagu neli või viis ees ja nüüd mulle tundub, et see viis on nagu eriti suur vahe. Et see on juba, see on, ma arvan, et see on juba emotsionaalselt raske järgmistele. Aga sellegi poolest ma arvan, et neljas koht ei tasu ka nagu, noh, see on väga, see on väga oluline koht. Sest et ikkagi nii Flora ja Levadia kui ka ütleme, Paide karikavõit on tõenäoline ikkagi. Ja see, seda ka ei tasu maha mängida, et ei ole nii, et kolmandaks jäänd ja lõpetama hoo ära vaata. Et see, et ka vapruse fännidele siin kohal, et ei ära nagu heida meelt, et ka neljas koht võib päris palju tähendada. Kui isegi võita, kuigi neil on Floraga muidugi järgmine mäng karikas. Aga noh, ongi, lükkad Flora välja juba on üks tiitli pretendent vähem. Ja, ja noh, siin on selles mõttes, noh, praegu on siis Kalev Kalju vaplus on samad punktide peal. Vist oli niimoodi ikka, ei, Kalevil on 43, Kalju 43, vaplus on 43. Ja, et siin on ka selles mõttes oluline tähele panna, et Kalev on nii Kalju kui vapluse vastu on omavahelistes plussis ja jääb plussi. Ja noh, Kalju on omakorda vapluse vastu plussis, et, et selles plaanis on vapluse seis hetkel kõige nagu keerulisem, noh, graafikut ma siin hakka analüüsima, et sen, no, siin pole mõtet see mõttes analüüsida seda tabeli seisus, et ma ütlen, kõikide tiimide jaoks on kõik mängud hetkel keerulised. Et, mulle see... tundub ka, et Kaljul, ma räägin, teil oli, mulle tundus, et see Harjuga mäng murdis teid selles mõttes, et teil, te saite nagu just kõvata, sest see oli raske periood, te läbisite selle hästi ja te oli vaja see Harju nüüd veel juuga ära võtta ja siis ma arvan, et oleks nagu hästi läinud. See Harju mäng nagu murdis teid ka emotsionaalselt ja mulle ma ei tea, kas te lõpuks mis kohal te jääte, ma kahtlen, et nüüd siit midagi head tuleb. Aga noh, Nõmme Kalju on selline klubi, kes on täpselt vastupidi alati, kui sa vaatad, et no nüüd, mis teid nüüd häirib on ju. Ja siis vastupidi, kui sa vaatad juba, et siit noh, midagi tuleb. Jälle, mitle mina suule ekspertina selgelt nägin, ütlesin sulle kohe, et siin üks suur mõõn tuleb väga selgelt veel. Kahjuks see nii tuligi, et no, selge on see, ma arutasin enam välja, et siin viimasest neljast tuleb, võib juhtuda, et on vaja minimaalselt 9, võibolla 10 punkti võtta, et oleks reaalselt mingit lootus siin kolmanda kohe peale. Et, seda ma praegu kahjuks Kalju puhul ei näe. Et see on keeruline. Kas teil on Paidega ka või? Jah. Oi, kui hea graafik teil on. Ei, ka selles mõttes, no, kui sa võitad nüüd omavahel, no ütleme, noh, Levadia ja Flora pole küll omavahelised, aga kui sa võtad Kalevi või Paide ära, siis noh, see on, need on ju... Aga Kaleviga on ka teil või? Kaleviga ka, jah. No joh, ei tea, mis graafik teil on. No top mängud on Kaljule sobinud. No ei, seda küll tead, jah. Sest ega ju Trans ja Harju ei sobinud. me põgusalt korra mainisime, et Tartu Tammeka laagri on ju, et mis sa arvad? No okei, okay, kindlasti selles mõttes on võimeline Harju sinna lükkama, aga noh, ise sa usud sellesse või kuidas? Usun ikka. See ei oleks mingi utoopia valdkonnast mingi tegevus. Ma arvan, siin tegelikult jälle tuleb ka seda jälle mainida, et me ei mäleta, kas sa mäletad seda mängu, kus Harju võitis kodus 3-0 Tammekat ja Tammeka totaalselt lagunes. Ja nüüd viimases eeldame, et nad lähevad viimasse vooru olukorras, kus Tammeka jätkuvalt 3 punkti ees Harjust ja Harju võidab, siis tänu sellele suurele võidule on nad omavaheliselt plussis. Et noh, oleks seal mingi 1-0 jäänud ja nüüd see viimane jääks ka 1-0, siis vist oleks võrdne enam vähem midagi taolist. Et see, et nad seal lagunesid tegelikult, võis suures plaanis väga olulise kolme. Suures minu, mulle väga meeldib, ma tean, et mõndadele ei meeldi, aga mulle väga meeldib, kui sellised oma, kui on võrdsed punktid, siis vaadatakse omavahel see mäng. Mulle ja, väga meeldib. Mulle see kuredi üld väravate vahe jura, see pistke perse enda lauset. No, omavahest mängud, need peavad alati esimene olema. Eriti, kui on näiteks neli mängu, on ju. Minu arust see näitab ikka väga, väga palju. No. Nõus, täiesti nõus. No isegi kui kaks mängu. See, et keegi seal kotis kedagi 10-0 ja siis veel 10-0 on ja vastad oli tõesti sukses faasis ja siis teine oli nagu noh, võits 1-0 või 2-0, ma ei tea, mis kordi eelise see no, vanasti ei saanud vaata Eesti liigas seda väravate vahepeale panna, et seal sõltuvalt päevast, kui täis need vastamajaks mehed olid, vaata seal tiitli mängus võis väga arulust välja mängida. No okei, okay, jah, praegu nii halb see level ei ole, aga minu arust see üldine ja nagu suurturniiridega hästi tihti vaata on see, et mingi kõrdi, eriti vaata neljases alagrupis keegi võidab see üks, noh, on oli selline päev, võitsid 6-0 ja tänu sellele sul on nagu nii suur eelisjärs, kui vaata, Hispaania võitsis, keda on võitsid Costa Ricat vist 7-0 või? Mm-hmm. No lihtsalt oli selline päev, reaalselt järgmist mängu näitsid, et tegelikult ju see oli nii mõtetu, jah, okei, ta võib ühe parameetrina seal taga olla ka, on ju. No ütleme meil viimase tähtsus. Jaa, täpselt enne mündi viset, aga no reaalselt, mul on hea meel, et meil ei ole seda lihtsalt, mul selle üle väga hea meel.
Ja üks asi veel, need viimased voorud on ju nüüd väga põnevad ilmselt, ma jälgin, aga tõenäoliselt mitte staadion, et noh, mul on see põhimõte, et külmaga ma ikka... Ja mis see kraadiklaas on, et millega sa veel läheksid staadionile? No kõigepealt ma juba novembris põhimõtteliselt ei lähe, sest et novembris ja märtsis ma põhimõtteliselt ei lähe. Plus 12. Aga õnneks see voor... Õnneks märtsis meil on kogu aeg plus 12. Märtsis ei ole, novembris mõnikord on. Aga see voor on ju veel oktoobris ju nädalavahes. Jah, aga see on liiga külm. Siis sul on ühe sõnaga... Ma olen tavaline tarbija, mul on õigus valida, mis ma olen. Olgugi, et Kalevis... Okei, see nädalavahetus ei ole Kalevis, aga eelmine nädalavahetus oli Kalevis ja seal oleks saanud teed juua, aga no sorry, no liiga külm. Vabandust, mul on veel ka omad põhjused, miks ma ei taha külm. Eelmine nädalavahetus oli ka külm, õigus. Vot, aga... Noh, kui oleks oktoobris soojas, ma muidugi läheks. Aga jah, põhimõtteliselt novembris ja märtsis ma ei lähe. Ma arvan, et ma ei lähe isegi Florale vaata mängule vaatama, kuigi imelik on pärast seda öelda, et minge kindlasti on ja no, need, kes saavad. Mina saan lubada seda endale üleskutset, et kui see läheb samas olukorras, et seal on tiitel on meile mängus ja... Ma arvan, et kindlasti on veel. No ütleme, mingi võimalus on, et ei ole vaata, aga... Aga ei ole vist. No siis, kui Flora kaotab... Järgmised kaks mängu ja Levadia võidab. Aga ikka on siis, matemaatiliselt on ikka ju, sest siis Flora võidab 3-0 Levadiat ja siis ta on omavahelistega parem. Õigus, jah. Õigus, sul on õigus. Seal, selles, no ja. Jah, me saame aru, et see on umbes nagu see Markus Poomi case on ja aga siis ikkagi on. Aga ma arvan, et Flora kahta mängu küll ei kaota, et seal kindlasti on veel mängus. Jah, vaata, kui oleks see viimane voor Flora Kalju natuke enne vaata, siis oleks sinna kohta, aga praegu ei ole. Jah. Ei, midagi, mina kutsun kindlasti üles, et ma räägin, kui see tuleb see tiitli match veel ja Kalev Ukrainal, et mitte normaalselt Taital, et kus saab tuule eest varju minna ja Levadia näeb väga palju vaevat seda üritust korraldada hästi ka, et see maja tuleb nii täis panna kui võimalik õnnu. Kuigi Levadiale, ma ei tea, mõtlen ausalt, kuna mind challengeiti hooajaluguses, ma olen ikkagi silma peal hoidnud tribüünidel ja rahvaarvudel, kuigi ma saan aru, et kõik pealtvaatajad ei ole ainult peatribüünil, saan aru saadav, Levadia mängus on näiteks ka... Levada boksis väidetavalt mahub väga palju inimesi, aga no ma ei tea, ma näiteks üks mäng, kellega mängisid kuligist Kuressaarega, no lugesin nii üle, et panin isegi rohkem täppe, panin veel lõpuks plus 10% ja siis peatribüünil oli ja lugesin mitmel erineval ajal on ja kõige suurem numbri, mis ma sain, see oli ikkagi 200 vähem kui ametlik number, et ma sorry, ma ei tea, kus need numbrid, ma ei taha sellega öelda, et Levadia ei tee head tööd näiteks publikuga on ja no ma arvan, et Levadia on teinud see aasta just nagu ürituste promomisega Premier League'st vajeldamatult parimat tööd. Nõus. Aga no need numbrid, no kui sa vaatad seda ja sa saad niimoodi, siis sul tekivad lihtsalt küsimused, et kas need 200 on siis, okei, kindlasti on mingi osa ainult seal koridoris, ei tulegi kunagi välja, näiteks lapsed võibolla on ju väga võimalik, kindlasti on Levada boksis, mida... lähemalt tiitlisest rohkem sinna mahub on ja aga no 200 inimest, no sorry, no see ei käi lihtsalt kokku. Aga see selleks, tegelikult laias laastus mul ei olegi väga vahet. Ja Levadia saab selle tõenäoliselt selle rekordi kätte ka on ju ja väga hea, kui see innustab neid veel rohkem seda tööd tegema ainult jõudu tööle, aga mingi hetk me peame natuke olema realistlikumad ka. No vaata, küsimus on selles statistikas, on alati selles küsimus, et kas sa selle andmete töötusega nagu teed neid kasulikku, või see lihtsalt on no jah, kui paberil kirjas? Kui keegi reaalselt ei hinda neid numbreid nii, et midagi nagu paremas poole liikuda, siis võibolla vahet ei olegi ja me võitlemegi tuule viski. Ma räägin, et suures plaanis tegelikult ei ole vahet, kas seal protokollis on 272 või 214 vaata. Et see, no, see ei määra seda mängu nii-öelda, aga... Ma ei ole siis viitsinud praegu nende publiku numbritega. Ei, mul on ainult respekt Transile, kes lõpuks tunnistas saust üles, et ühel mängu lähemalt, et nad olid alla 100, et see alla 80, mis tõi mulle ka Sokrenaiti pingos mingi auhinna. No, sina selgelt nägid ikkagi ära, et meil üks keeristorm ikka tuleb. No see oli tõesti... No, kui see oleks... aga oktoobri alguses enam vähem, või no keskel veel, see ei olnud üldse see aegi veel. Mis aeg? No, kus on jalgpalli mängimine eva normaalne. Sul pole torme kunagi oktoobris juhtunud? Ei, no ikka on, aga oktoobris peab jalgpalli mängima. No. Ei, sellega ma olen nõus, jah, oktoobr. Ei, ma räägin, hulluks ei tasu ka minna. Oktoobris on juba fine. Lihtsalt mõnikord ongi külmemad ajad, mõnikord on soojemad ajad. See on, jah, aga märts algus on talv. See on kuriti, sorry, me peame vist Kairo Kiitsaku ükskord kutsuma siia tahupoole seletamist. Aga see selleks. Ühesõnaga,
väga, väga palju põnevat. Me ilmselt jaurame nüüd niisama, et mis, kuule, lihtsalt hästi kiire, kiire ennustus. Järgmine kord, kui me salvestame episoodi siin, on ja see on enne viimast vooru, lihtsalt ütle mulle, mis on tabeli seis? Esimese kahega. Levadia vooru. Jaa, mis, kes on esimene, kes on teine, mis on punkti vahe? No Levadia juhib... Levadia Flora, thanks, thanks Oracle. Jaa, aga, no mis ma, oleks võinud öelda ka Flora Levadia ju. Okei, no okei, mitme punktiga ta juhib? No kolmega juhib, no. Kolmega juhib Levadia. Ma, ma pakun nii, ma, vaata, ma lähen ikkagi oma selle agendaga lõpuni välja. Flora kolmega ees. Ta kurat, ma ei saanud selle Levadiale kolmega panna, see tähendab seda, et nad peavad ju kaljut võitma. Levadia ühega ees või? Samade punktide peal, ütleme, samade, samade punktide peal. Võtan Flora kolmega ees. Et, aha, tead, mis oleks maagiline ikkagi sinu vaatenurgast, et Flora vaata võidab Levadia, ta võidab 1-0. Ja siis on kolmega ees. Aga viimases voorus Kalju võidab Florat ja Levadia võidab Paidet ja Levadia trumist. Selle nimel ma elangi, selle nimel ma elangi. Sa pead olema väiksed eesmärgid. Ma räägin jälle, kõik sellega, et ma käisin siin illuti, käisin Stockholmis derbit vaatamas. Ja enne seda ma vaatasin Aiki ja Djurgårdeni neid fännivideosid. Ja no Aikil on uuegi nii halb kui üldse olla saab. Aga see, mida tähendas nende fännidele, see, et nad võitsid Djurgårdeni, et no, see oli ebareaalne lausa, mis emotsioonid seal olid. See, et nad ise seal peaaegu välja langema sain, aga see... See ma panin tähele. Ma panin seda siis tähele, kui ma käsin seal konverentsil, siis seal AIK mingi esindajad rääkis, et neil nagu iga aasta tõuseb ja see aasta ka tõusis mingi keskmine publik midagi, vaatamata sellele, et nad põhimõtteliselt langevad vaata. Mm-hmm. Et see on huvitav. Aga kuule, okei, tõmbame siis otsad kokku. Juba jauramine, no. Järgmine nädal taaskord, üldse nagu alati reedõhtuti, mis reedõhtuti, mida ma ajan, reedel ühesõnaga nagu alati. Aitäh, et kuulusid, jälgige meid Telegramis, YouTubes ja Instagramis, tegelikult Ivan ja Maarju. Tšau.